Saluton, mi estas Babelismoi, kaj hodiaŭ mi ludas unu el la nuntempe sufiĉe multaj io ludoj, kiu nomiĝas Zlab.io. Mi vidis ĝin en YouTube filmeto kaj nun mi mem provos ĝin. Do jen mi estas ĉi tiu malgranda aĵo aŭ kreaĵo, kaj mi svingas klabon ĉirkaŭ min. Kai tial mi provos mortigi aliajn ludantojn, kiu ankaŭ havas siajn proprajn klubojn, kompreneble. Do jen, tiu Feratil Seeker trafis min, kai pro tio mi estas, mi devas rekomenci. Verŝajne mi ne ofte ludos ĉi tiun ludon, okej, mi ankoraŭ ne bone komprenas la moviĝmanierojn. Mina multe ludos ĝin, sed iomete ja povas esti interesa. Mi supozas. Do mi provos. Jes, finfine mi venkis batalon. Do en la supra dekstra angulo estas la poentumado de la poentoj de la ludantoj. Kaj mi ups. Okay, do kiam oni venkas malamikon, oni gajnas sia ties nu parto de ties spertpointojn. Jemuler tio nomiĝis Jemuler, kio signifas via patrino en la nederlanda. Okay, kaj per tiaj nu spertpointoj aŭ io tia via klubo kreskas. Sed mi ne povas bone montri tion, ĉar mi ludas tion malbone. Mi ne certas kiel ludi ĉi tiun ludon, fakte. Kiel moviĝi bone. Do kiel vi povas vidi, klubo ankaŭ povas forpuŝi aliaj la klubojn de aliaj ludantoj. Kaj tiel oni povas defendi sin kontraŭ ili, sed okej, ankaŭ por tio oni devas esti sufiĉe lerta. Okej. Mi esperas, ke mi pliboniĝos. Ŝajne ne estas mapo en ĉi tiu ofte en ĉi tiaj io ludoj estas mapoj de la tuta ekrano, de la tuta ludkampo. Aŭ ke mi devas esti pli atenta pri la klaboj de aliaj ludantoj. Do ne tiel. Fakte. Mi provos. Okej. Mi volis diri mi provos mortigi tiun, kaj tuj mem mortis pro tiu. Jen, okej. Estas sufiĉe timiga afero batali kontraŭ iu en ĉi tiu ludo. Eble estus malpli timiga se oni estus pli lerta ol mi. Tio estas facila afero. Do mi ne scias, ĉu oni povas mem elekti siajn kolorojn. Mi vidas kelkajn ludantojn kun interesaj koloroj kaj patronoj sur siaj kluboj. Okej. Du momente mi bone defendis min, hazard sen intence fakte, sed tamen. Sed tuj poste tamen mortis. Okej. Mi eltrovu kiel reagas mian klubon al miaj movoj. Mi ne bone scias.
Ancora. Do, jen. Tiu... Okej, okay. No, tiu ulo... Ties... klabo ege kreskis. Kiel vi vidis. Okej, okay. Estas multe da... Multe da... Dangeroj ĉi tie. Ah, kiel... Okej. Okay. Ne, mi ne bone scias. Do ŝajne se mi moviĝas nur horizontale, ankaŭ mia klabo faras tion. Mi supozas, ke tio havas sencon. Mi ĵus maltrafis ĝin kaj tiu ne maltrafis min. Do ne estas tro multe por priparoli dum ĉi tiu ludado. Do eble mi parol mi diros che hiera mi estis liver por mia nu eta posteno mi estis liveranta postajoin kai mi trovis ege afablan katon kiu iomete ve sidis sur sur mi ai mi ĉiam forgesas tiun vorton, sed estas sur miaj nu miaj kruroj, mi supozas. Kaj ĝi estis mi kredas ke ĝi ankoraŭ estis juna kaj ne iom malgranda kaj tre entuziasma. Do mi ĝojis pri tio. Oh, tiu ĵus foriris de la ludo kiam mi preskaŭ mortis lin aŭ ŝin. Jen, oke. Nun mi havas kelkajn poentojn, 6 fakte. Oke, kaj tuj mortas pro multe pli granda klabo. Ĉu mi povas? Jes, dankon. Oke, tio bonas. Oh, mi estis rigardanta la angulo por vidi mian poentojn kaj pro tio mortis. Ah, kaj svingis pli rapide ol mi atendis. Ĉu mi povas venki tiu? Mi provos venki pli grandan ludanton. Ah! Tiu svingis sian klabon tia rapide. Mi ne komprenas. Kiel? Jen Vladut? Ne! Bonvolu. Okej. Okay. Ŝajne mi ankoraŭ ne lernis multe. Mi volis ŝanĝi mian direkton, sed mi estis tro malfrue. Jen kelkaj grandaj malamikoj. Ĉu mi povas mortigi iun? Mi provos. Bonvolu ne estu tro sperta, tro lerta. Ŝajne... Ah, okej. Ŝajne ni ambaŭ ne povis mortigi unu la alian. Do... Mi ĉesigis la ĉasadon, sed tuj mortis pro alia ludanto. Do, se mi faras ĉi tion... Mi svingas pli malpli en cirklo, sed ne bone. Mi ne scias ĉu tio estas pro la fakto ke mi ne bone moviĝas en cirklo aŭ ĉu pro aliaj kialoj. Nu, okej. Okay. Jen batalo denove. Oh, sed li... Ne, mi ne diru li. Li aŭ ŝi. Ĝi aŭ ri, fakte. Jam
foriris. Ah, kial mi faris tion? Mi ne comprenas min. Do mi provos... Mi volas... Nu... Eble tio estas tro... alta volo, tro granda volo, sed mi volas almena unu foje atingi aŭ la kvin esti unu el la kvin plej bonaj la plej altaj nu la kvin ludantoj kun la plej altaj poentoj aŭ havi almenaŭ 10 poentojn sed mi ne scias ĉu estas poentoj aŭ niveloj fakte ĉar mi scias ke de tempo al tempo oni mortigas iun sen gajni poentojn mi ne vidis ĝin en tiu video kiun mi spektis do mi ne scias ĉu tio signifas ke kiam oni havas pli da poentoj oni poste malpli da poentojn aŭ pli da ili mi scias ke kompreneble se oni mortigas pli grandan malamikon ve mi ĉiam faras tiun eraron oni gajnas pli da poentoj kompreneble sed kaj la ludantoj de tiu video kiun mi spektis diris ke eble duono de la akiritaj poentoj de la mortigita malamiko estas akirata de la mortiginto fakte. Kero kelkajn fojojn mi ja venkis kelkajn batalojn, sed ancora ne multain en unu vivo. Kaj mi ne havas la ideon ke mi lernis ion ajn. Eble mi pli zorgu pri la evitado de klaboj ol pri la trafado de malamikoj per mia propra klabo. Ĉar se mi vivas eventuale mi ĉiokaze gajnos poentojn se mi travivas do estas pli grava travivi ol mortigi tiu bo ludanto aspektis ege ĉarma jen ridegas. Okay. Jen granda klabo. Se mi ne povas trankvile ataki ĝin, ĉar estas aliaj ludantoj. Kaj kompreneble ili mortigas min. La klabo moviĝas tro rapidaj. Tro rapide. Mi ne povas eviti ilin. Kaj mi kredas ke oni povas pli malpli kaŝiĝi en la propra klabo. Eble ne tute. Nur iomete. Ĉi tiel sed fari tion fakte ne estas facila kaj ne funkcias tiel bone no tiu faras nenion mi certe mi devas ebli povi almenaŭ mortigi iun kiu faras nenion ŝajne ne sed mi mortigis alian ludanton senintence. Preskaŭ mi trafis tiun. Jes.
Mia klabo ne sufiĉe forti tiel tiam, sed jen denove granda klabo kaj stranga fakte. Mi kontrolu ĉu mi povas morti. Jes, kompreneble mi povas. Tion mi ne volis kontroli fakte. Mi volas almenaŭ unufoje mortigi fortan malamikon, sed ancora mi ne sukcesis. La homo kiu ludis en tiu video kiun mi spektis estis multe pli lerta ol mi. Kelkajn fojojn atingis la pinton de la poentumad tabulo aŭ io tia. Okay. Ja, okay. Mi pli malpli mortigis min mem. Okay. Mi pensas ke mi ĉesigos la registradon post ĉi tiu vivo. Nu, okay, post unu plia vivo. Kai char mi ne tiom ŝatas la ludon kaj ŝajne mi ĉiuokaze ne estos pli lerta. Okay, jen oni povas provi ataki iun en specifa direkto. Okay. Jen. Sed la klabo ne bone svingas tiam. Okay, do mi ĉesigos ĉi tie la registradon. Dankon por spekti. Kaj mi esperas ke mi povos fari pliajn registradojn pli ol mi faris lastatempe baldaŭ. Dankon kaj ĝis.